Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe y awe nos ta conversando cu Sohaili Kerpens. Sohaili, bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, uh, masha danki. Uh, bon dia Radio Oriente nan tambe. Um, y danki pa espacio pa awe. Pabien cu e bunita buki aki Easy Home Herbalism for Beginners. Ariba e buki aki nos ta mira yen di e yerba, flor tambe. Learn how to grow sustainable healing herbs. Become self-sufficient with simply homemade natural remedies. Wel, nos ta imagina mi, mi ta imagina mi ku bo ta inspirá, bo ta un herbalista i bo ke sinti bo inspirá pa skibi e buki aki. Konta nos e vishon di ken bo ta representá i e buki. Ja. Wel, e vishon mi ta representá Serene Sage Holistics, kual ku ta un kompania ku mi mes a kuminsá aña pasá. I e e inspirashon eigenlijk a bin dor di mi dor di mi wela. E tabata traha masha hopi mes ku yerbanan na kas. I fe dje m'a siña asina hopi resetanan i tambe m'a dediká e buki aki na dje. Ku ya, kosnan ku semper bo ta wak fe chikito manera oke dikon e ta kohe yerba pone den te òf ora bo ta malo pa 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 bo pa bo kurpa. Mi nunka no ta ta ègt komprondé pakiko, te despues ku mi a kuminsá bira mas grandi anto mi a kuminsá puntr'é oke pero dikon ta el a bisa mi ya nan ta medisinanan natural di ke el a siña fei su wela fei su wela siña fei su wela. Dikon semper e welanan sa mas? Semper e welanan sa mas. Sí, sí. Sí, entonces esei ta ta mi mi inspirashon mas grandi anto mi ta kere manera sinku aña pasá mi a ègt kuminsá focus mas riba e e parti di remedinan mi mes y nan a cuminsa experimenta anto cuminsa skibi recetanan keseinan anto e aña aki mi di of ya aña pasa mi di bo sa e lo ta leuk pa traha un proyecto asina y tambe pa informa ya nos comunidad no solamente kinan na Aruba pero tambe rond mundo cu e bo tin e oportunidad tambe di traha cu yerba y Hus'é komo remedi. Bo wela ta di kua bario? Di un hende San di unda? Nicolas. Ah, San hende di, Nicolas. hende di San Nicolas. Oh, San Nicolas ta grandi. Sí, San Nicolas ta, pero pa ta ser exacto, Watapangezag. Ok. I na Watapangezag e tera ta fértil, wela ta Fértil, ta fértil, planta. fértil, fértil. Sí. Ainda, dus awor ku mi bin, tur bia ku mi bin Aruba, mi ta den kurá Ta traha ku mi tera, tur bia mi ta bin ku mata nobo, mi mama ta kasi bira loko riba mi. Sí, sí, Pero, um, pero ja, e, e ta, e ta bon tera, dus mi tin matanan di, di fruta, di berdura, mi yerbanan tambe, dus mi tin yen sekshon na kas. Tremendo, Sí. hopi bon. Awor aki un buki i e idea ta pa? E idea ta pa, pa inspira, um, vooral e generashonnan nobo. um, ku ta biniendo, paso ya mi ta haya tòg ku um, e ta birando menos i mi no ke pa bai pèrdí. Hopi biaha um, ya, nos, uh, nos ancestronan ta siña esakinan uh, automáticamente, pero mi ta sinti tòg ku ya, e pe generashon nobo, vooral si mi wak mi rumannan un tiki mas chikito òf mi primanan, um, mi lo kier tòg, bo sa, um, mantené e, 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 e knowledge uh, ku tin den comunidad pero tambe afo di Aruba tambe dus e ta e E mi idea. ta sinti ke bo ke pa e buki aki empoderá kada Sí. siudadano pa nan tambe tin nan hòfi. Pa nan tambe tin nan hòfi i e no mester nesesariamente un hòfi grandi, bo por asta tin nan paden. Dan esei ta vooral e focus tambe riba e buki ku e no ta nesesariamente ku bo mester un un hòfi grandi, un tuin òf bo por bo por hasié asta na bo bentana di kushina, bo por pone pòchi chikito ku bo yerbanan den dje. I bo por kultivá, bo por sembra, bo por bo por usa nan. Dus e ta e ta e ta basta aksesible. Di kua yerbanan bo ta papiando? Wèl ya, nos tin yerbanan komun rònt mundu. Dus bo tin bijvoorbeeld basil, bo tin tijm, bo tin koriander òf cilantro, parsley. Pero tambe na Aruba kinan tambe mi a pone den e buki, nos tin nos yerbi hole, nos tin torohil. Ku ta wòrdu usá hopi i tambe nos tin flornan, nos ta wak flornan tambe riba e buki, pero bo tin bijvoorbeeld kamomil ku nos ta bebe den te hopi biaha, lavender, dus tin tin masha hopi yerba i flornan ku bo por usa den yerberia. Awor, pakiko bo ta usa e yerbanan aki i e flornan aki? Nos sa ku ta pa pa bo sana, pero. Berdad e ta traha, e ta, bo por conta un poco di esey? Sí. Um, sí, ja, e ta, e ta, e ta experimentonan cu m'a, cu m'a haci. Y tambe bo ta haya hopi informacion um, afo. Pero vooral, um, bijvoorbeeld, un di mi favoritesnan ta uh, chamomile. Um, vooral ora bo ta cansa, um, bo tin un tiki stress, vooral dolor di cabes. Bo ta bay, bo tuma un, un té di chamomile, vooral si bo tin chamomile fresco. Um, Pa mi e ta aliviá i e ta yuda i tambe m'a papia ku hopi hendenan rònt di mi tambe ku ta manera hasi yerberia i ku no ta hasi yerberia ku a yega purb'é tambe ta manera oke e ta actually traha. Bo Ta traha hopi bon. Sí e ta traha hopi bon e ta relahá bo. Bo ta drumi tremendo. Bo knockout te mañan. I drumi bon ta importante pasobra bo kurpa ta regenerá su mes durante ku abo ta drumi. Korektamente, drumimento ta hopi importante mes. Nan ta bisa kamomil ta e miho yerba of un dje mihonan pa kòrta kortisol ku bo ta bo ta relahá. Tambe. E ku toronhil, toronhil tambe. E ku toronhil, bo tin valerian tambe ku ta ku ta traha basta bon i asta lavender. Lavender tambe ta yuda bo drumi hopi bon, manera lavender un kos ku mi ta hasi na kas ta mi tin essential oil di lavender anto bo ta sprinkel un tiki riba bo kusinchi bo ta drumi manera baby. Awo bo ke men Holó tambe di yerbanan tambe ta ta yuda? Sí, korekto, korekto. Dus e ta e ta e ta focus riba tur bo sensesnan. Dus bo ta wak nan nan ta bunita, bo ta hole nan nan ta hole dushi, bo ta bo ta tuma nan den bo sistema, e ta e ta relahá bo kurpa. Dus e ta e ta òf manera si bo tin asta kòrtá. Manera kalandula òf aloe, loke nos tin kinan, ta yuda masha hopi mes ku ta yuda regenerá bo kurpa bèk. Dus e no ta solamente interno pero tambe eksterno. E yerbanan aki tur ta krese na Aruba òf algun kon bo ta hasi pasobra bo ta papiando aki di ya un hòfi yuda hende Yuda su mes. Sí, korekto. Mayoria di nan ta krese na Aruba. Kamil, kamomil tambe? Kamomil ta bira un tiki difísil, pero toevallig mi a bai Fantastic Gardens, anto mi a bai puntra nan si nan tin manera e simianan i nan tin, dus bo por bo por buska nan einan, pero e ta e ta depende tambe di e e klima I i unda bo ta pone. Ki night un tiki kayente, dus por ta bo por tine, pero bo mester tin un kaminda ku ta un tiki mas shade òf un tiki mas fresko. Mas sombra. Aha, Sí. pa nan por. Mi tin un mata awor aki ku ta pariendo, anto mi ta bisa, mi e mata aki no ta di Aruba, Aha. pero m'a haye di un hende di Kòrsou, el a bisa e ta krese pero bo mester pone sinkuenta sinkuenta. Sí. I bèrdat, e mata ta, e mata ta felis. Sí. Dus ke ta haya solo di mainta i despues e ta haya sombra. Korekto. Blachinan ta bira grandi pasobra e sola no ta satur'é, no ta kaba kuné. Ke men Korekto. tin mata ku por krese sinkuenta sinkuenta. Sí, sí, tin mata ku por krese sigur i mi ta kere una bes bo sa ki mata bo kier, e ta bon pa pa hasi un onderzoek manera ku unda bo ta pone, anto esei tambe mi ta papia di dje den e buki. Di e sombra, kon hopi sombra e mester, kon hopi awa e mester. Tur esei ta den e buki? Tur esei tambe ta den e buki. Oh, porque e buki tin sabiduria pa bo krese e mata. Sí, korekto, korekto. No usa so. Yeah. No usa so i tambe a inkluí dor ku ya, tin ku mantené e buki te un sierto límite, pero tambe a inkluí templatesnan ku bo por asta mane print anto bo por skibi hou bij un logboek of tambe wak cuanto awa bo ta duna pa dia bijvoorbeeld. Dus tur eseinan tin tambe den e boek. Tremendo. Sí. Awo bo a kis idioma ingles. Sí, korekto. I dikon no papiamento? Korekto. Mi a kis idioma ingles, wèl, mi ta bibando aktualmente na Hulanda. Dus, um, Oh. Sí, correcto. Dus mi ta, mi ta, ta Bo ta pensa- internacional. Mi ta ja. internacional, sí. Ja, ja. I mi gusta viaja, dus mi di, bo sa, um, eh, si mi trahe prome buki, mi lo ke trahe accesible pa tur hende. Um, anto mi a pensa, ok, ingles toch wel ta un, pal, uh, uh, un, un lenguaje ku ta uh, mas internacional i por yega mas hende. Um, dus m'a kies pa ingles pa wou, pero idea si ta ku mi lo ke hasi na papiamento i tambe na hulandes. Uh, um, pero pa ora ki nan m'a bisa, ok, pa mi start sali, nan mi hasié na ingles, wak kon e ta bai, anto den futuro sigur mi lo ke hasi un full na papiamento, pasobra of course mi kier trese Aruba tambe dilanti. Tremendo. Ta apoya bo completamente. Mi mes tambe a saca un buki. Mi ta bai, mi ta bai tuma bo number pa abo lesa esun di mi. Anto Ah, mi ta wel, lesa masha di esaki. bon. Nos ta exchange. I mi tambe kies idioma ingles pasobra mi ke lans'é internacional promé. Dus m'a lans'é riba Amazon. Ah, mi Anto tambe. Abo tambe ta riba Amazon Tambe riba Amazon, si. Okay. I despues ta bai sake na papiamento na Aruba tambe. Correcto. Ok, hopi bon. Mi kier a puntra bo tocante di e recetanan. Tin hende, ami mes ta un di nan, mi ta puntra, cu ta no ta bebe un yerba so, bo ta combine. Bo ta combine. Por i i no tin ningun problema cu esey. Por no tin ningun problema, e ta bon si pa pa sa kico ta e efecto cu bo kier. Den e yerba. Dus si ban bisa si bo kier un efecto di bo ke detox um, e yori bijvoorbeeld bo tin ku wak yerbanan mane menta of cilantro, ginger pa bo combina nan ku otro. Um, si bo ke yerbanan pa bo relaha mas, bijvoorbeeld lavender ku camomil bo bo por combina nan hopi bon. E ta depende ki bo ke hasi ki yerba. Anto e buki ta bisa E buki ta, si, pasobra mi tin full un un diccionario tambe available um, como como extra. Ku por wòrdu mirá online, dus un download, ku ta splika presis ki yerba, ki nan funshon ta, i tambe tin hopi exercise nan ku bo por wak kiko bo por kombiná ku otro. Pasobra mi tòg mi kier hasi interaktivo pa no solamente lesa lesa so, pero tambe pa du mei kuné. Ya. I kiko bo ta konsiderá ku ta un di e sekretonan di bo wela ku ta den e buki? E sekretonan di mi wela, wèl mi ta kere Sigur tijmstroop ta un di nan ku ta ta traha masha hopi mes i tambe um, E bo ta pone receta den e buki? Sí, mi tin receta den e buki tambe. Uh -huh. um, Torohil, um, of ya konosí komo lemon balm uh, na ingles. Um, i esei nos tin masha hopi mes kinan. Un bo sa ku tin un testimonio di un persona ku a manda mi un testimonio di un kaso kaminda Toronhil a yuda kura un kanser di pankreas. Bèrdat? Eh, Imagina bo. Sí, sí, sí. E persona a conta mi full historia. Mm. Mi no ta delete mi conversacion. Sí. Den, den WhatsApp, poco dia en WhatsApp manda zundra mi. Dico, botin 840 conversacion habri. Ki dia bot sera nan? Eh, eh. Pero mi tin e conversacion segun mi ainda. Mm -hmm. Bo tabata sa cu e ta asina potente, sí. Fuera di que ta calma y bon pa stoma. Mm -hmm. Sí, no, eta, eta, mi welo tata usa masha hopi mes. Vooral ora que ta tin um, um, problema pa stoma, pero tambe um, ora nan tata un tiki malo. Um, nan tata usa torohil masha hopi mes y bo ta wak un diferencia. Bo ta wak cu uh, eta, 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 bisa uplift bo. Um, Kiko ta e poder fuerte di yerba en bes di un pilder of un inkspuit of algo otro ku bo por averiguá? Wel, hopi simpel bisa, bo ta haya e, e, e medisina ku bo mester for di e source direkto. Um, paso pildoranan hopi di nan tambe ta, wa mi no ta ekskluí pildora paso mi ke men nos tin nos medisina moderno, um, pero Hopi di nan ta usa extractnan di yerba den nan den nan den nan uh, samenstelling. Ja. Um, i kinan bo ta bai di biaha na e na e source. Un simpel voorbeeld, e mata di paracetamol. Um, normalmente nos ta tuma un pilo di paracetamol, pa doli cabes, ke sei nan, pero paracetamol e mata ta asina potente ku si bo tum'é mes, bo por tum'é por ta dos bia pa luna max, pasobra ta asina fuerte. Oh, ja. I por ta dis un tiki, dis pone den, herbe bo awa, pone den e awa, Lag'é trèk, anto despues bo ta bebé i e ta e ta bo ta haya e efektonan. I e mata di ma paracetamol ta krese na Aruba? Sí, kor toevallig mi tin un na kas awor akinan, anto mi a busk'el na un Imagina bo kada hende tin un ma mata di paracetamol na kas. Anto e ta rama masha lihé mes, dus bo pone den tera bai e ta bai. Oh. Bai e ta bai. Anto si e mester un tiki un tiki mas sombra, pero bijvoorbeeld si bo tin un mata grandi di mango of of di mispel, bo pone ei bou, e ta e ta contento. Ja, un tiki Tambe. bou dak, ja. Si, Anto si. bo tin ku us'é kon? Bo por ripití kon bo ta us'é? Si, dus bo bo herbe awa, anto nos ta yama esei un steeping methode. Bo herbe awa kayente kayente, laba e blachi bon, Anto despues dip e blachi den e awa laga e trek pa sinku minuut anto despues bo ta saka e bek afo anto yora bo tin bo te di paracetamol. Pero bo ta bisa e ta asina fuerte ku. E ta asina fuerte ku e e preferiblemente tumele maximal dos bia pa pa luna dos bia pa luna i no constant tras di otro paso e ta Ya. e ta basta E ta relaha bo na primer lugar. E ta relaha bo si. Si e ta relaha bo, si bo tin dolornan di, di vooral tur e kabes, e ta bahele basta lihé. Bo por tuma e un bia pa siman? Bo por tuma e un bia pa siman, mi lo bisa si, nota bo, bo, bo amount ku bo ta usa. E blachinan ku bo ta pone. Si, blachinan ku bo ta pone. Pasobra tin hopi hende ta sufri di anxiety, ansiedat. Kua bo ta rekomendá ku ta mihó pa ansiedat? Ami lo bisa te awor akinan. Esun ku mi mi ta preferá ta valerian. E yerba ei Yerba di valerian. Aha. Anto valerian kinan bo ta haye por ta por ta no ta krese direktamente kinan pero bo ta haya masha hopi suplements tambe di di valerian. Dus of e olie of e e pildonan nan traha naturalmente. Pasobra ya no ta nesesariamente ku bo mester tin e mata den bo kas, bo por asta usa suplementonan tambe ku ta natural kompletamente. Ma lesa ku yerbi holi poko dia mi kasa mi kasa ta puntra mi di kon bo ta kano ku yerbi holi den bo nanishi? Bo pone dos yerbi holi den mi nanishi ta wak. E di ki bo ta hasiendo? Bo pone dos yerbi holi pasobra na esaki ta esun italiano blachi ta grandi bo ta bo ta labele hasié vochtig machike anto bo ta E ta relax bo completamente. E ta relax bo. Si yerbi hole ta tremendo na, wel, e, e, awor mi sa ke palabra ingles di yerbi hole ta holy basil, ke men ta hopi Exacto, holy. holy. Dus e ta traha, e ta traha tremendo y no solamente ku bo ta usa como medicina, pero bo por kushina tremendo kuné tambe. Yerba hasta por cura heridanan, bo ta hunté riba bo cuero. Stand by, djis aki rato nos ta comprasa un poco mas cu Sohaili Kerpens. E buki ta, bira pa mi, Easy Home Herbalism for Beginners. Y bo tine na Aruba caba den bookstores? No, ainda no. Sa e planes nan si. Awor aki nan e ta obtenibel solamente riba Amazon. Ok. Den tur formato, bo por hasta busca un e-book si bo no kier bestel full e buki mes, pero tambe tine den paperback y hardcover. Ok. Masha bon. Easy Home Herbalism pa bo tambe por tin tur locual bo mester na cas y hacié bo mes tambe. Ki rato nos ta bin bek den entrevista di dia. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Centennial e no ta solamente un aña of un generacion. E ta un espíritu inteligente, resistente, innovativo y dedica na comunidad. Centennial ta un mentalidad di sigui padilanti, yuda otro y crea cambio. Pensa riba un movecion. Bo ta cla pa forma parti di dje? Keda pendiente, Centennial ta na caminda. E sabor di Italia yega na Subway. Bisa benvenuto na de Italianos. Subway seri su tres subsnan di mas nobo, crafted ke toke italiano. Purba e Hot Shot Italiano, p'e amante di picante, e Ultimate BMT cu mas sabor cu nunca, yená cu un mix di ham, pepperoni cu salami. Of bai all out ke Creamy Chicken Bacon Alfredo. Nos Subway Series Italianos nobo, chef crafted greatness den cada mordí. Level up bo game, unicamente na Subway. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra, pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%. Di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne i e original di te preto òf sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center y den cafés. Pa mas informacion bishita e website matisdrinks.com. Sohaila, nos ta continua cu entrevista di dia. El a publica e buki internacionalmente prome riba Amazon tambe Easy Home Herbalism for Beginners. Awo yerba por cura hasta riba bo cuero tin efecto? Mm -hmm. Cua ta eseinan? Uh, esun mas conocí cu nos tin nan ta aloe. Um, aloe su gel caba ta hasi milager. Uh, mi ta corda mi ta chiquito, bo cai, bo ta corre rond mani mucha, bo sa hunga, despues bo ta cai corta pia, yoramento ta cuminsa, despues mi wela ta bin corta e aloe, saca e gel afo, pone riba bo cuero, anto despues di un dos dia cera gewoon mane nada un pasa. Yeah, yeah. Dus esei ta un di e, e a mi ta yam'é e, mi- e, e miracle wonders di, di, di aloe. A nos ta sigui kore hunga de, Sí, di biaha. despues di junta biaha. aloe di biaha. Mane nada un pasa. Sí, sí, asina mes. Nos tin algun pregunta di komunidat, eh, nos ta bai pa e proménan. Good morning Aldrich, many local doctors are becoming receptive to value of alternative medicine. What can be done to remove the doubts of the value of alternative medication such as herbs, which build more confidence in this type of medication, thereby fostering more confidence in its value? Mm -hmm. Doctor, doctors are still afraid to recommend alternative treatment. Mm -hmm. Yeah, esei ta, esei ta berdad y esei ta un di e, e challenges nan ku tin um, den e mundo di herberia. Um, pero mi ta kere e parti mas importante ta kuminsa um, buska informashon y, y, y eduká. Um, paso tin asina hopi informashon rònt, pero no solamente ku bo ta bai riba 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 internet, pero tin komunidatnan masha grandi mes di yerberia. Um, i kaminda ku un ta kompartí ku otro eksperensianan, um, tin hendenan ta hou bei logboeknan masha grandi mes. Mi tin mi ta miembro di um, tres uh, komunidat riba Facebook bijvoorbeeld, rònt mundu. Kaminda bo ta haya asina hopi informashon, asina hopi storia di tur pais, matanan ku bo no konosé, anto bo ta bo ta siña asina hopi. Dus mi ta kere e parti di krea un komunidat ku ta buska pa sa, saka afó, eduká otro, i tambe ku nos dòkternan por por du mee ku esei, pasobra mi ke men nan tin mas knowledge di e kurpa, nan tin mas knowledge di kon nos ta funshoná. Um, y mi tin sigur que esei, esei lo, lo cambia e perspectiva ei. Yeah. Um, pero esei te parti mi ta haya mas esencial. Si bo, si bo crea un comunidad um, ku ta focus riba esei y tambe pa yuda otronan, crea com, bijvoorbeeld un walk, ma doen mee ku un walk un biaha na Hulanda. Nos a bai den, den, den eh, weiland, anto nan ta mustra tur e matanan ku bo por usa, plus ta tin un dokter erbij. Anto asina ta asina interesante ora bo tin bo ta interkambiá e informashonnan ei, anto haya e validashon di un dòkter tambe, ah si bèrdat esei ta traha bèrdat pa ku bo kurpa òf pa ku bo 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 stoma i e ta asina tremendo pa wak kon tur kos ta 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 bin huntu. Dus ya, mi ta kere e komunidat una bes ku bo kuminsá traha huntu, eduká otro, e ta e ta bai. Ariba e pregunta di e persona aki ku dòkternan tin tin miedo òf no ta konsehá remedio alternativa. Mi ke djis kontestá e persona, e promé dòkter na mundu tabata yamá Hipócrates di Gresia, korekto? Korekto. I el a bisa, mi ta laga abo mi a bis'é, el a bisa, bo kurpa Bo tin ku kome bo salud. Aha. Pa bo kurpa kura bo mes. Kura bo mes, korekto. Ta bo kuminda ta bo remedi. Anto esa yerba ta ta esensial. Sí, esei ta esensial. I mi ke men si bo wak bèk den historia, bo ta wak ku. El tur kos a kuminsá ku yerba. Tur kos a kuminsá ku yerba. I den pilder tin yerba? Den, sí, den pilder tin yerba. Awor bo por haye konsentrá den suplemento. Sí. Anto esei ta hopi bon pa rápido tin reakshon. Sí. Pero bo por trahe na te na bo kas pa prevení. Ami ta haye pa prevenshon e ta tremendo. Prevenshon e ta tremendo. Anto esei ta e, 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 pa mi anto Mi main doel, ku mi ta bisa ya, mihó prevení ku lamentá despues. Yeah. Um, i, i no solamente ke ta un prevenshon pa, pa bo, pa bo salud, pero e ta krea un, un healthy lifestyle, e ta krea un, un balans. Yeah. Um, i pa mi e ta na mi rust, mane mi sinta traha ku mata, tremendo. Mi tin un programa, mi tin un programa pa siman. Tin dia mi ta bebe ginger, tin dia mi ta bebe Camomil, tin dia mi ta bebe green tea, tin dia mi ta bebe oolong, asina. Sí. Mi, mi tin manera for un área di, di té. Mi casá di comé aki poco dia tin té tu caminda. Esto. Mi ta take over e cushina, pero claro, nos tur dos ta bebe nos té. Pero eh, kiko ta bo ta recomendá pa un hende tin berdad un programa ke ta tuma diferente tipo di té pa siman? Sí, definitivamente. Mi ta kere sigur, ya ta depende natuurlijk kiko bo kier kiko bo ke target. Um, pero algo hopi simpel ku bo por hasi mane mainta trempan. Mi sa nos ta gusta bebe koffie, um, pero toch ban bisa prome ku bo dal bo koffie, dis um, korta pari ginger fresh, hinka den awa kayente, anto esei kaba ta clean full bo sistema paden. Um, e ta, e ta detox bo. Um, Ma bai bo un tin- café ki di na Aruba, Santos, en nan ma bai lugar, ma pidi un ginger tea, nan ta trece un mug pa bo di Un mug. glas. Ginger cortá cu casca. Sí, Tira den tremendo. gewoon, anto mi ta Tremendo. kere nan tine prepara on the side, ora ma dale cosi, anto cu pari foyo di ment riba dje. Oh, tremendo. Bon, no? Hole mes ta bon caba, corda bebe. Sí, no, e ta tremendo. Y ya, of course, bo bebe ginger tea den, te, den saki te, ta oké. Pero eh, mas mihó ta si bo dale fresco. Ja, mi tata cre non stop. Bo por crece na Aruba, Bo no? por Ginger. crece na Aruba, bo por crece. En dat ta hopi fácil bo crece, paso si bo si bo dis lag'é afó caba, e meta crea su blachi. Ke men ta dis pa bo hing'é den tera, anto lag'é si crece bai. Ja. Poco dia ni nan a bautisa, bueno, nan a inaugura un edificio, nan a yam'é Walishali, ma lese den, den media. Abo conoce mata e Walishali? Mi tambe? conoce mata Walishali. Mi no, mi no ta hopi familiar con e, pero mi wela ta ta us'é si. Um, anto esei ta definitely un, un siguiente stap ku mi lo ke tuma pa ser konosí ku mas e matanan, mane mi wela ta papia hopi di walishali, shoshoro, um, rabi kabai. Um, tur eseinan ta matanan di Aruba, um, ku ta krese den, den, den Shoshoro, rabo di kabai. Rabo di kabai, si. Ta kita, ta kita pasa ora bo bebe te di rabi kabai? Wel, Segun m'a komprondé, e e e ta e ta en bo no ta haña un rabo, dus esei ta dus esei ta esei ta bon. Ja. Pero esei tambe ta un mata basta basta poderoso ku kaminda ku asta m'a tende ku por a yuda hendenan ku kanser. Dus e mi no sa tur e detayesnan, pero definitivamente matanan ku ta ku ta worth to look at. Vamos poner asina. Un persona ta manda bisa boldo ta yama e mata, pero mi no sa. Boldo. Aha, bol, B-O-L-D-O. Si oyente por manda un señal back pa pun referi mi di na kiko ta referi. Bon dia Aldrich, mi ke sa kua yerba ta bon pa prostat hincha. Prostat. Um, ja, pa prostat uh, bo por bo por usa ginger. Ta hopi bon pa prostat. Um, pero tambe bo por usa um, e mata di, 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 di camomil. Tambe ta yuda bon pa prostat. Um, y tin algun mata mas, pero eseinan te dosnan ku bo por, bo por usa. Y tambe Algo hopi simpel ku nos por nos tin na nos kushina garlic. Garlic ta algo tremendo tambe ku bo por usa pa pa prostat. E hopi simpel bo ta kòrta nan den pida pida, hinka nan den awa, pone den frishider, esei mi welo ta hasi tur santo dia òf tabata hasi tur santo dia. Anto mi ta manda dikon bo ta bebe awa di garlic? Ta manda ta bon pa bo prostat. Dus mi ta oké. Dus pero ta konan asina hopi simpel ku bo por ku bo por usa i tambe prevenshon. Dus bo ta keda bebe tur dia i e parti importante ta konsistensia. Moringa ta den e buki tambe? Moringa tambe ta den e buki. Moringa ta wòrdu konsiderá un dje matanan mas potente na nutrishon. Korekto, korekto. Moringa tambe ta den e buki. Konta nos un poko mas di e buki. Kon bo tene Sí. partí e Dus hoofdstuk kon mi nan? tene partí e promé hoofdstuk ta ya mas un introdukshon kiko ta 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 herbalism of yerberia. Kiko bo por usa pa ku instrumentonan, dus hopi biaha nos ta usa e mortar ku e pestel pa machiká, e e cheesecloth of ban bisa e paña ku bo por separá e olinan for di e matanan. Tambe bo tin kon bo ta kosechá, sembra, kon bo ta us'é. Tambe mi tin un sekshon kaminda ku nos ta focus mas riba famia. Dus ki bo por usa pa mama, pa tata, pa yu, pa hendenan mas grandi, asta pa bo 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 kachó ku bo pushi. Okay. I tambe tin un sekshon kaminda nos ta bai un tiki mas diep den e, wèl, m'a pone komo e top ten herbsnan rònt mundu. Kaminda ku ta esunnan ku ta mas komun. Dus esunnan ku bo por usa den bo kushina, dus bijvoorbeeld basil, tijm, lavender, sage, koriander, menta, kosnan ku nos ta haya tur kaminda i ku bo por traha resetanan hopi simpel ku nan. Ya. Tur mata, tur yerba bo mester. Laat mi puntra esaki, tin yerba ku bo no por herbe ku ta mihó bo semmer lag'é djis keda den òf tur bo por herbe? Pasobra poko dia ni un persona ta bisa mi antes e ta bebe torogil herbí te ora e bira berde si bo ta pag'é otro hende ta bisa no herbe awa djei bo ta pone foyonan i lag'é dies di sinku minüt. Ya. E ta depende pasobra tur dos ta metodonan valido. E ta depende ki tipo di mata bo tin. E ta bon pa sa si e ta un mata ku ta hopi fuerte e ora e ta un tiki mas mihó pa lag'é seka, nos nan ta yama air dry òf hink'é den un dehydrator. Lag'é seka anto despues herbe bo awa hink'é den dje sak'é bèk afó. Awa e foyo fresco ki ta E fe foyo mata? fresco tambe bo por usa pasobra ami ta haya esei mas potente. I esei bijvoorbeeld si mi ta malo, esei mi ta hasi. Mi no ta, mi no ta lag'é seka, mi ta kòrta e foyonan mesora, bijvoorbeeld mi ta kòrta hopi bia oregano ku malohi i tambe ginger, mi ta herbe nan den e awa laga e awa bira ful skur anto e ora mi ta bebele. Ma yeki tene hopi di e nòmber malohi, esei ta kre, esei ta krese na Aruba? Esei ta krese na Aruba, esei ta lemongrass. I ya, den nos kura nos tin hopi malohi, tin hopi malohi rònt di mundu tambe. Okay. Na Aruba mi a yega wak den hopi kurana malohi tambe. Dus. Tin un diferensia entre hende ta bisa ranka sinku foyo, no, no, no kuatro No foyo. kuatro foyo. O, o dikon, tin diferensia? Mi ta kere ta mas un, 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 un bijgeloof, pero, pero e ta, E ta e ta mas un ritual. Mi ta kere e ta e ta parti ku nos a mi wela tambe ta bisa mi un ko. Nunka even getal, semper oneven. Mi mi ta kere e ta mas parti di e ritual di yerberia ku ya un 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 oneven nummer ta trese algu diferente. Mi no sa muchu di e background ei, pero mi ta kere ta mas un Ritual. Ritual, si. Bon dia. Ainda bon programa si bebe garlic tur dia e por afecta bo sanger, anemia? Ya, e ta e ta depende again kiko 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 tin den bo den bo sistema. Of course si bo bebe garlic di mas, nada di mas nunca ta bon. Dus si bo ta hendenan souiso ku ta sufri di preshon abou of sanger abou, E ora no ta un bon idea pa bo tin bebe tur dia. E ora bo tin ku wak bon. P'esei semper i tambe mi ta skibi den e buki ku tin hopi resetanan ku bo por bo por bo por usa, pero semper konsulta ku un un herbalist profeshonal òf un dòkter. Pasobra dòkternan si sa tambe e particlesnan ku ta hinká den un yerba. Òf bo ta bisa nan oke, mi a tene di tal yerba, e tin tal funshon. Kiko dokter ta pensa hierover? Of course, por ta nan ta bisa bo mihó no hasié. Pero tòg puntra, pone pone e kombersashon riba riba mesa. Paso at the end of the day bo kier hasiel den un manera safe. No ta dis ku bo ta bai koe tur yerba usa, anto bo no sa kon e ta bai I reakshoná den ku bo bo buki, kurpa. den bo buki bo tin e guia di resetanan kon Sí, pasia? mi tin guianan di reseta. Dus e ta kon bo ta traha sierto resetanan kon hopi bo mester, pero no ta kita for ku bo tin ku konsultá si si bo tin un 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 malesa problema, of ya, claro. zoiets. Ok, nos tin un audio aki adrento, oyente. Moro moro Aldrich. Aldrich, un señora of tu meneer a puntra cuenta di prostaat. Pampuna. Pampuna, bo come pampuna e ta yuda prostat. Maria parti casi 80, 85% y e simia di pampuna seco. Sai ta yuda prostat hopi bon. Danki pa scucha mi. Da, ayo, feliz dia. Ok, feliz dia. Bunita. Ah. Baten un cos. Baten un cos, sí, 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 sí. No, pero eta, sei mi por bisa tambe cu ta algo um, basta accurate. Um, tambe papaya. Simia di papaya tambe ta hopi bon. Potente. Pa potente. Ja, Dus tin ja. hopi cosnan. Ke men tin yerba y tin simia tambe. Tin ku bo por simia come. tambe, sí. Dus e ta un mundo masha grandi mes. Um, pero ma- manera ku bo a bisa di, di e quote di, um, di, di e, e, e griego, ku loke bo duna bo kurpa, tesei ta loke ta wordo um, kultivá, sembrá den bo kurpa mes. Dus kuida bo kurpa, anto yora ei, ja, bo ta, bo ta wak e, e frutanan Sí. despues. Hipócrates a bisa bo kurpa ta bo dòkter, pero Sí. duna e dòkter ku e kome bon Sí. kuminda, bon ku e bebe, pa asina bo e por tene bo bon di salud. Korekto. Wel, algu mas promé ku nos konkluí, Zuhaila? Um, ja, mi ta bisa si bo ta, si bo ta um, interesá den e mundo di yerberia, um, e ta algo, ami ta haña hopi bunita, um, no solamente ku bo ta yuda sana bo kurpa di un manera natural, Pero tambe bo ta forma un konekshon ku e naturalesa. Nos mama tera ku ta duna nos e e e resourcenan aki. I tambe un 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 focus ku mi tin tambe den e buki ta pa hasi un manera sostenibel. No manera hopi bia nos tin ku nos ta bai mondinan nos ta nos ta koi mata kòrta pa loko. Pero nos mester un tiki mindful tambe di ok nos kier pa e yerba sigui krese nos kier pa otro hendenan tambe haya. Nos kier comparti e, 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 e knowledge. Um, dus uh, tin maneranan ku bo por hasi de manera sostenibel. Tambe mi tin esei den e buki como por hasi bon. Ok. Um, dus eh, te, eh, vooral pa, pa, pa informa nos pueblo y tambe nos, nos generacionnan ku ta bin ku e ta un práktika bunita i e ta algu ku nos kier konservá. Ok. Bo ta bibando na Hulanda, no komo studiante, bo ta gewoon... Sí, mi ta... Bo ta studiante? No, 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 mi no ta studiante, no. Mi ta bibando na Hulanda pa dje sinku aña awor akinan, anto Ok. um, trahando. Ah, ja, bo ta mustra asina hoben. Bo Ah, danki. Sí, sí. Ok. Bon dia, señor Cruz. Rabo di cabai ta bon pa limpieza, vooral pa hende muher despues di parto, pa saca tur suciedad cu por keda paden. Mhm, Ja, Correcto, ja. Ok. correcto. Wel, cada bes nos hendenan ta manda nan comentarionan. Bon dia, Adri, bon programa. Seguramente awor ta bin padilanti cu nos mester un analista quimico cu por duna un analisis kico yerba matanan di Aruba tin cu por ta un remedi. Mhm. Ja. Heel bonita. Wel, eh, Sohaila, hopi éxito cu e buki. E ta obtenible na? Riba Amazon, pa ora akinan. Anto manera ku e ta obtenibel tambe den den librerianan lo mi anunsiá esei riba mi page di Serene Sage Holistics. Mi ta zowel riba Facebook i riba Instagram. Tambe mi ta pone hopi postnan over di tipsnan di yerba, videonan kon pa traha sierto resetanan. Dus si boso ta interesá por follow. Um, y, pero pa ora kinan e ta, e ta um, available den e forma di e-book, um, paperback y hardcover. Um, dus si bo ta bestel hopi via Amazon of uh, e ta hopi fácil. Segun mi den binnen twee weken e ta kinan kaba. Correcto. Dus uh, ja. Espera bo pronto bo tin un version na papiamento Sí, tambe. sei ta Laga e nos sa. siguiente proyecto. Ok. Sohaila, éxito. Danki, danki Aldrich. Tabata Sohaila Kerpen se buki Easy Home Herbalism for Beginners den entrevista di dia.